Emang ini sayur enaknya kita masak apa ya ini? Ya, ini kan udah mateng, ngapain dimasak lagi sih? Ya elah, aye tuh kalau ngelihat bawaannya tuh ngelihat sayur yang aye pengen matengin gitu. Lu kayak tukang nasi goreng lu, nasi udah mateng digoreng lagi. Tapi kok kita belanja mahal banget ya? Kagak kayak kemarin. Ya, ini kan kita sekalian bayar utang. Ah, jadi double bayarnya. Tuh, lu lagian beli sayur, layu banget. Emang sayurannya lemes banget, kena gejala tipes. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kepala Charger. Kepala desa. Hah, ini pasangan terasi. Serasi. Kalau terasi bau. Iya, serasi. Ih, serasi banget ini. Berduaan aja. Eh, apa? Oh, Bang Hidung. Kepala desa juga sendirian aja. Kayak apa? Kayak kiper. Eh, ini kalau ngeliat Pak Umi sama Bang Dapa, ngiri aja. Sehidup semati banget. Iya, saya yang hidup dia yang mati. Oi. Eh, ini ngomong-ngomong nih ya. Nih, Pak Umi sama Bang Dapa nih ketemu orang nggak yang namanya Rangga Gading? Hah? Daging. Gading, Gading Marten yang artis. Ini anak isi gempa. Gempi. Oh, bisa aja rapatan. Rangga Gading. Ini adalah seseorang yang suka ngerampok rumah. Ciri-cirinya kayak unik banget gitu, tau gak sih? Kayak orang lain tuh nggak punya ciri-ciri kayak gini. Itu tuh hidungnya ya, hidungnya tuh kayak satu gitu, terus matanya yang dua gitu, terus mulutnya kayak satu, terus tangannya sama kakinya tuh dua gitu. Aneh banget tuh pokoknya. Ya, kalau kayak begitu mah sama aja ciri-cirinya kayak kita. Uniknya dari mana? Masa sih? Jangan-jangan Rangga Gading itu tamu yang di rumah kita lagi. Nggak mungkin. Ini kan tadi perampok, Pak. Iya. Kalau perampok mah ya, gayanya tuh bewokan, kumisan, serem gitu. Nah, ini anaknya baik banget. Suka membantuin kita lagi. Nah, itu yang di rumah siapa namanya? Namanya tuh gemes apa kremes gitu. Ayam penyet kali akromes. Lupa deh pokoknya. Susah. Nah, gimana deh kalau misalnya kita ke sono aja? Ayah pengen tahu tuh orang kayak gimana. Udah, ayo. ah. Udah. Ayo deh jalan, Bang. Ayo. Mau kemana sih? Lah emang di mana sih rumahnya? Sono, Pan. Lah lagi pada ke sono-sono. Ya udah. Ayo ah. Eh, Bodoh amat rumahnya di mana sih ah? Iya, maksudnya gue mau puter balik ngapa sih? Ayo. Udah, ayo. ah. Susah banget hidupnya. Gemas! Kremes! Adik kepala desa nih! Ini dia yang ngomong. Jangan kenceng-kenceng manggil-manggilnya kayak begitu banget. Ntar kalau dia tahu ayah datang, kalau beneran dia penjahat, kabur yang ada. Masuk deh. Pelan-pelan. Ah. Dulu lah. Nah, ya gitu. Eh, Kepala desa. Maaf, maaf. Iya. Rumah ayah kan. Nah, lagian udah masuk. Ribut tuh pada. Woi! Kok tutup buka tutup kayak jalur puncak lo? Siapa lagi mau keluar? Siapa yang mau keluar? Udah cepat masuk. James! Aja jangan kenceng-kenceng. Santai aja dong. Apa lu? Bawa senjata tajam lu? Ayo kena catur. Sekali lagi, sekali lagi. Lo beneran sakit apa bohongan? Beneran, ayo kena catur. Lo Rangga bukan sih? As kalau iya Rangga, gue cinta gitu. Terus gue pamet gitu. Terus gue milih, terus gue mau sama lo, Oga. Lu pikir gue mau sama lo? Hah? Emang enggak? Mau lah. Ih, males. Ah, lo liatin muka lo dong, gue mau lihat. Oh, malu, oh. Malu jangan. Muka Ai bolong-bolong kayak gini jangan lah. Yang penting jangan masuk. Takutnya ketularan gimana lo? Kalau gue ketularan Caca, muka gue bolong-bolong. Ah, bolong-bolong. Tadi spanduk pas pemilihan kades baru, periode yang akan datang, muka gue bolong-bolong. Enggak banget. Ngeri. Oh, besok kabarin gue. Oke. Kalau ternyata dia bohong. Oke? Oke. Dan kalau dia ternyata beneran Rangga Gading yang kita cari, lu telepon gue pakai pager dan gue langsung datang nangkap dia. Siap, Pak Kudis. Pak Kades dong. Pak Kudis gue garuk-garuk. Oke, gue balik dulu. Gue balik ya. Dapur saya. Ah, biasa aja dah. Assalamualaikum. Salam. Untung aja nggak ketahuan. Mina, ayo pulang. Bodoh amat. Lu kenapa sih nyambut abang kagak antusias banget? Terus saya nyambutnya kudu bagaimana? Pakai pom-pom kayak cheerleader sekolah terus bilang kayak selamat datang abang. Boleh juga tuh kalau begitu. Ngomong-ngomong si Miun kemana? Abang kagak ngeliat dari tadi. Tahu ngurus. Kagak boleh begitu. Miun pan anak lu. Udah kewajiban bagi seorang ibu untuk ngurus anaknya. Ayah tuh capek bang, ayah tuh lagi hamil. Ah, abang nggak ngeliat apa yang kelakuannya si Miun? Ah, bikin ayah berabe. Kagak boleh begitu. Senakal-nakalnya si Miun, emang lu yang kudu didik si Miun. Ayah tuh udah pusing, setengah mati ngurusinnya. Lu pusing karena lu kagak ikhlas ngurusin si Miun. Bang. Inget deh bang, laki juga wajib ngurusin anak nih, bukan bini doang. Kewajiban abang kan cari nafkah. Kalau kerjaan di rumah, lu yang ngurus. Gimana nanti bayi yang ada di dalam kandungan lu udah gede, ntar lu anggurin juga lagi. Pokoknya ayah pengen kayak si Lela, disayang sama lakinya. Si Lela minta emas, dijabanin, minta rumah, dibeliin. Kok lu jadi melebar kemana-mana? Pokoknya ayah pengen kayak si Lela. Lihat tuh si Lela lagi hamil kagak ngerjain apa-apa, malah dimanjain sama lakinya. Tetep aja selagi bisa lu harus mengerjain pekerjaan rumah. Bang, ayah dari tadi udah bilang bukannya ayah kagak mau ngurusin si Miun, tapi lihat sendiri no kelakuannya. Sekarang abang cari deh, ngelakuin apa lagi no dia? Udah abang cari, tapi abang mau mandi dulu ya. Cari. Mandi. Dadah. Aduh, mana si Miun? Udah lewat maghrib begini belum balik juga. Ini dia nih anaknya. Saya mau diculik deh. Hah? Bilang tuh sama penculik kagak usah nyulik, gua kasih. Makan lu banyak, kelakuan lu ribet. Dari mana aja sih lo? Ah, babe kepo. Bener-bener nih anak. Bang Sopur! Ada apaan nih? Kita minta ganti rugi ya. Hah, ganti rugi? Ganti rugi kenapa? Itu si Miun, kebo ayah ditimpukin sampai benjol-benjol. Hah? Nih si Miun ngebentak anak ayah, sampai ngap kagak bisa ngomong. Coba ngomong. Nggak bisa ngomong. Tuh. Itu mah Iya, bisa ya, tadi siang disamain main bola. Bolanya ketendang kena perut ayah. Nanti kalau bayi ayah kenapa-napa, nanti lahir palanya menyon, tanggung jawab ya lo. Ayah bakal tanggung jawab kalau tuh bayi palanya segitiga. Aduh, Neng, sabar, Neng. Bang, gara-gara si Miun juga ya, tihang pemancar radio yang ada di ujung desa rubuh. Berapa miliar tuh kerugian negara? Hah? Drama ya, pura-pura nggak bisa nafas. Aduh, ada apa lagi sih, Nyak? Aduh, Bang. Coba Abang pikirin dah. Masa sayur sama habis diuyup sama dia? Kita kagak dicisain. Gimana sih, Bang? Ini warga ngapain pada ngumpul aja kayak nyamuk tempayan? Urusin tuh anak lo si Miun. Semua warga ini pada marah gara-gara kelakuan anak lo. Udah sabar, lu nggak usah marah-marah mulu. Ini gara-gara lu terlalu sibuk ngurusin anak lo yang di dalam sampai lupa main di luar. Kok abang malah marah-marahin ayah di depan warga? Ya emang kesalahan lo. Emang gampang apa bawa buntelan tiap hari? Tinggal lu tinggal di dalam. Abang juga, ini bang kerja di sawah sibuk banget apa? Harusnya abang tuh ajak si Miun kerja bareng abang, bukan malah dibiarin main. Kalau abang ngajak dia ke sawah yang ada dicemilin tuh semua padi sama dia. Kenapa pada berantem sih, ha? Ini urusan kita gimana? Diam! Ini urusan keluarga. Udah lu pada bubar. Bubar! Ganti tuh tiang radio tuh. Tiang radio. Aduh, Bang. Kalau kayak gini urusannya Aye nggak kuat udah. Masak nasi lagi ya, Nyak. Tadi kan udah sedadang. Udah habisnya, udah ayah makan. Aduh, banget bener ya. Nyak kenapa nangis? Mau lu ujian kesabaran buat Nyak dong. Oke, Nyak. Responnya gitu doang.